Assalamualaikum, kembali lagi dengan channel Koki Amatir. Menu kali ini kita mau bikin pai susu. Yuk tonton videonya sampai selesai. Dan jangan lupa subscribe dan aktifkan tombol lonceng ya, agar tidak ketinggalan video berikutnya.